Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no peb yuav los tsiv tav lawm, nyias tus tsiv tsiv no, nyias toom kev peb cov thauj, hu cov kwv tij neej tsa tuaj toom kev, nyias muab nyaj rau peb cov mus noj tsab no na. Hnub no sawv daws pab txhawb nqa thiab pab saib lub tsev puas zoo nkauj na. Sawv daws pab saib, cov kwv tij tuaj noj mov tuaj pab saib na, pab txhawb nqa rau peb saib lub tsev puas zoo nkauj na. Saib puas lom zem li cas. Los puas zoo yawm yij? Pab txhawb nqa los ib, cov no yog cov kwv tij phooj ywg yawm yij txawm dab tuaj nrog nyias koom nyias lub tsev tshaj na. Yog, lub tsev no ua los puas zoo yog? Puas saib puas pab nyam saib peb cov no ua saib puas zoo li mej xav nyam xav xav. Zoo ces tsuas pab txhawb nqa rau peb saib puas ua los ntej tom ntej mus. Ua tsaug yawm. Tsoom cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no zoo noob zoo nyoog ua los tsiv tav rau lub 22 lub 12 na. Peb noj sawv daws tuaj sib ntsib. Nyias tus txiv txiv nyias twb ua los qab tshaj. Nim no cov txug lauj. Lub tsev mov ne, tuaj yam xov xov kwv tij sawv daws tuaj, peb cov tuaj neeg mus ua zug noj mov los no xwb, cov kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj pab txhawb nqa peb. Tsis muaj num ua ces mus ua zug noj mov no xwb, thaum puab los mov no los thaum rov mus tsev ces yoo tshaib xwb. Sawv daws tuaj pab txhawb nqa rau peb cov phooj ywg kwv tij kuv YouTube Mas Yaj. Ib los peb Hmoob ces ua li no xwb na, tsis paub qab tsis pom qab ua li cas Nyias hauv tsev muab khaub. Saib koj, tus muaj txheeb nyaj txag rau peb los tus koj xwb mog. Ne, peb pab thauj tawm, kuv tsis tas quay kuv, sawv daws tus niam ne, sawv daws ua zuv mos mov xwb, tsis paub qab li cas, phooj ywg pab txhawb nqa rau peb cov niam cov txiv cov kwv tij thiab. Txom nyem tshaj plaws peb ib pab no, tsis tau tus mov zuv mos mov ib xyoo xyoo xwb. Lam xwb mus teb. Tuaj tes xwb, tuaj tes kiag xwb xab, tuaj tes nyi. Ob txhais nkuv tes thiab nyi daim tuam. Ôi, có căng vào để chú quay không? Uống rượu mạnh vào. Kuv haus ib plag kuv lug mas haus pauj. No, giới thiệu, giới thiệu. Hả? Giới thiệu, hnub no koj, koj phải giới thiệu koj lub npe li cas. Nyob lub zos twg pij li. Txhawb nqa tus kuv. Cov yawm laus sawv daws tus ua los tsev lub no, kuv twb taag rau puab lub no. Sawv daws twb tuaj, taag lub no tav lub no, kuv no sawv daws twb lub no ua tog kawg, lub no tsev los yawm laus, los txog mas. Qhov lug sab kawg ua los, tub hum kuv sab kawg puab ua los. Seb ne, peb tsis paub ua seb puas zoo nkauj hab puas nyiam, seb li cas es hnub koj hu sawv daws tuaj noj ua lub tsev los tsis muaj tsaug ne mog. Li os tsaug mas. Tus xwb no lawm peb yuav noj lawm kwv tij sawv daws. Kuv npaj video xaus li no ne, xaus li no. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws pum no ces pab txhawb nqa thiab pab na kiv pab na like tuaj rau kuv. Leej twg xav ua tsev kws foo tshuaj ib yaam kws puab tej no los peb cov no kuv los tom no ne. Liên hệ kuv tus số máy ces 0815727756, số Zalo, maj zaj Facebook no na. Es sawv daws tuaj pab txhawb nqa rau kuv thiab pab txhawb nqa leej twg xav ua ces hu kuv tus xov tooj tuaj rau kuv, kuv mam rau kuv peb tuaj pab ua ne. Ua rau peb teb chaws, kuv nyob rau teb chaws tau yam npaiv nyaj. Xaus li no, ua tsaug ntau rau phooj ywg sawv daws.